verschwinden. Da, krack, krack, krack. Hea mõte ei ole. Ta kämpab high groundis. On hiili, kes see nagu kandja aitaks mind. Palun! Palun! Oh joo! Sa oled elus veel ju! Ja ma olen! Oi korrad, storm tuleb. Kui palju see, kui palju tähendis. Me jõuame, me jõuame, me jõuame. Oh my god, kus see vana on? Crack, crack, crack! Palju teil heal on siis? Ma panin ta juba kaks korda cracki. Oota, sul on mingi power vä? Ah, sorry!